Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Nanang? Annalyn, anak. Apay, Nanang? Awan, anakko. Ay, Nanang! Anayko, anak. Dinakon arakupen, anakko. Kimmaro kadi manen daytoy saksakitenyo? Wen, anakko. Nanang, ania ti aramidek? Awan, anakko. Ala, maturogkan. Ituloymon ti maturog, anakko. Ay, unaykan, anakko. Apay nga ita laeng nga imbagam kadakami ti kastoy a marikriknam? Tatang, Nanang, saanyo koma a baybay-an ni Annalyn. Ay, anakko. Nanang! Anakko, agpaagaska. Ipandaka idiay ospital. Saanen, Nanang. Saanen a maagasan daytoy a marikriknak. Adda nagbukol ditoy susok. Isu a kasdiay. Bimtak. Ket saan nga agsartay ti panagnananak. Idi pay laeng adda marikriknak a madi ditoy barukongko. Ngem diak inkankano. Awan ti sabali nga adda iti panunotko no di ti agtrabaho. Ngem apay nga ita laeng nga imbagam dayta? Tatang. Ala, intayon idiay ospital ta agpaagaska. Saanen. Awan serbi ti amin, Tatang. Isu nga inawagankayo manipud probinsia. Ta italekko kadakayo ni Annalyn. Dakayon ti makaammo kenkuana. Annalyn, anakko. Agsingsingpetkanto koma, wen? Da Lolo ken Lolam ti mangaywan kenka. Nanang! Agsingsingpetka, anakko. Adda da nanangmo ken Annalyn dita bangir a siled, anak. Ay-aywen ni nanangmo ti anakmo, gapu ta saan nga agsardeng iti panagsangitna. Tatang. Anak, ayan ti asawam? Sadino ti pangsapulak kenkuana? Adda iti balay ti babaina, Tatang. Ania? Ammona ti kasasaadko. Ngem awan aniamanna kenkuana. Ti awanan bain. Idi damo, nagrebelde ti riknak. Ket kayatkon ti matay tapno agpatinggan ti sakit a marikriknak gapu iti ar-aramidenna. Nga uray matayakon, a diakon pinanunot ti anakko. Anak? Ammok a saanakon nga agbayag. Isu nga italekkon kadakayo ti anakko. Saanyo koma a baybay-an, Tatang. Ipaayyo koma ti pammateg kenkuana. Dika agsao iti kasta, anak. Nasken nga ipaagasdaka. Awanen serbina, Tatang. Nasakit ti nakemko iti asawak. Ngem iti likudan dayta, naragsakak. Gapu ta ammok a saanyo a baybay-an ti anakko. Lakay! Nelorda! Lakay! Apay, baket? Ania ti napasamak? Ay, ti anakta, awanen. Ha? Saanen nga umang-anges. Awanen. Ania? Ay, Lorna, anak. Lorna! Lorna! Nakasubrekka kadin iti trabahom? Wen, Lola, nakapellesakon. Diay balonmo, apok. Insaganakon. Addan iti pangik-ikkam iti balonmo. Alla, siak koma lattan ti mangisagana iti balonko, Lola. Saanak metten nga ubing, balasangakon. Baybay-annak kadi lattan, apok. Ta nairuamkon a kasta ti ar-aramidek. O sige, Lola, agyamanak. Ala, inka ngaruden, tapno saanka a maladaw, apok. Ne, adda manen daytoy agpalpalama. Kaasi met. Ikkak man laengen iti kuartana. Sapay kasta nga agkakapsut. Idi naminsan, natumba lattan. Naimbag ta adda nangarayat kenkuana. Asidgak. Tata, mabiit laeng, ha? Oh, adtoy ti sangagasut. Inka igatang iti kaninyo. Adtoy, awatenyo. Agyamanak, balasangko. Sige, Tata. Agap-apuraak ngamin. Amangan no maladawakon iti trabahok. Panawankayo pay ditoy paraanganmi, ta innak aguray iti luganko. Sige, umigopka latta iti sabaw, ta napudot pay dayta. Manganka, Wilmer. Huston, nabsogakon. Nagpakitaak kadakayo, ta kayatko ti agyaman, Nanang. Insinanakon ti simmurotak idi a babai. Gapu ta saanakon a makategged. Ania? Naammoak a pimmusay gayamen ni Lorna. Wen, nabayagen. 10 pay la ti tawen ni Annalyn idi. Diosko, pakawanennak. Nasakit ti nakem diay asawam kenka. Gapu iti panagbabaim, nagrebelde ti riknana. Ket kaykayatnan ti matay tapno kano dinan marikna ti sakit. Adda gayamen rikriknaenna, ngem dina man la imbagbaga. Nanang. Agingga a pimmusay. Pakawanendak koma, Nanang. Ay, agurayka. Apay nga agkakapsutka? Awan aniamanna daytoy, Nanang. Masakitka kadi? Saan. Ket sadino ngaruden ti pagnanaedam, ta pinanawannaka met ken ti asawam? Iti balay ti maysa a gayyemko. Ala, no kayatmo, agawidkan ditoy balay. Nasaysayaaten no ditoyka nga agnaed tapno makadennam ti anakmo. Apok, adda sangailitayo. Ha? Ket agin-inana dita bangir a siled. Agkakapsut ngamin. Addan sa met sakitna. Asino? Asideg la unay a kabagiantayo, apok. Ah, kasta gayam. Paagasantayo koma tapno agimbag. Wen a, Lola. Nay, apok, addakamo gayamen. Wen, Lolo. Kua. Ala, aginanakan, apok. Ta inton madamdama, mangantayton. Nakalutoakon. Sinurotdaka ditoy siledmo, apok. Ta adda kayatmi nga ibaga kenka. Ania dayta, Lolo? Itay pay a madlawko a kasla adda kayatyo nga ibaga. Ay, wen, apok. Gapu ta... Ibagamon, baket. Apok, ti ibagbagami a sangailitayo ket ti amam. Ania? Dayta ti pudno, apok. Ania ti kayat a saon daytoy, Lolo? Lola? Nakakaasi itan ti amam, apok. Maasiankami, ket pinakawanmi, ket imbagami nga agnaeden ditoy balay. Ania? Saanka koma a gumurgura, apok. Lolo. Ania ti makunam, apok? No dayta ti kayatyo a mapasamak, awan mabalinko. Dayta laeng ta rumsua ti sakit ti nakemko. Gapu ta idi masakit ni Nanang, di pay pulos timmulong. Tinallikudannakami a namimpinsan. Wen, apok. Ammomi dayta. Ngem, apok, pakawanemon ti amam a kas iti panangpakawanmi kenkuana. Gapu ta nasaysayaat met laeng daytay mamakawanka. Ngem tay agtalinaed ti sakit ti nakemmo. Lola. Wen, apok. Laglagipem tay kanayon nga ibalbalakadmi kenka, sipud ubingka. Ti nasayaat a tao, maragsakan ti Dios kenkuana. No kasta, no kasta, sika tay lakay iti agsapa nga inikkak iti sangagasut. Kua, wen, balasangko. Kanayonka a makita nga umar-arubayan ditoy. Ipagarupko no maysaka nga agpalpalama. Ket kanayonnak met nga ikkan iti kuarta nga igatangko iti kanek. Iti nakitak a kinasayaatmo, balasangko, ad-adda a nakonsensiaak. Agsangsangit ti kaunggak. Nalaus ti panagbabawik no apay a pinanawankayo. Idi naammoak a pimmusay ti inam, kayatko ti agsubli. Ngem ammok a kaguradak unay. Isu nga inkeddengkon ti agan-anus iti babai a nangisukatak kadakayo. Agingga diak met laeng nakaanus. Gapu ta diak kayat ti aramid ken ugali ti nagbalin nga asawak. Kasta kadi. Mapakawannak kadi pay, Annalyn, anakko? Oh. Napakawankayon, Tatang. Ket agyankayon ditoy balay. Agyamanak, anakko. Mababainak unay kada lolo ken lolam. Ngem awan ngamin ti papanak, anakko. Agnaedkayon ditoy balay. Ket pakitakayo iti doktor. Ay, nakurang gayam ti darayo, Tatang. Isu met la gayam a kasta ti diaryo. Kasla agkakapsutkayo a kanayon. Ken agulawkayo pay. Nasken kano a tumarenyo dagitoy inreseta ti doktor. Isu a gatangek amin dagitoy. Anakko. Ngem no mabaybay-an dayta, Tatang, amangan no dakes met ti pagbanaganyo. Mabainak kenka, anakko. Nangruna ta sika amin ti nagbaybayad iti panangeksamenda kaniak ditoy ospital. Awan aniamanna, Tatang. Gapu ta amakayo met. Ala, intayon. Gumatangtayo pay iti agasyo. Lorna, addaak manen ditoy abay ti tanemmo. Ket kaduak ita ti anakta. Kayatyo a sawen, Tatang? Ammoyo a ditoy ti nakaitaneman daydi Nanang? Wen, anakko. Ammok. Ta idi nadamagko a natay, sinapulko ditoy sementerio ti nakaitanemanna. Kasta gayam. Ngem apay a saankayo a nagpakpakita kaniak? Ammok a kaguranak, anakko. Ken diak idi maitured ti agpakita kenka. Ta ammok a nagdakkel ti basolko kadakayo. Tatang. Lorna, pakawanennak koma. Ket ikarik, pagserbiak ti anakta, agingga't maudi nga angesko. Nanang, Tatang, saankayon nga agtrabaho pay ditoy kusina. Siakon ti agluto ken aminen. Inkayo ket agbuya iti TV dita salas. Ania? Apay, kabaelamon ti bagim, Wilmer? Wen, Tatang. Manipud ita, saankayon nga agtrabaho ta siak lattan. Ay, saan a mabalin, Wilmer. Gapu ta nairuamakon nga agkarkaraw. Ad-adda nga agsakitak no diak agubra. Ay, uray siak a. Ala ngaruden. Tulongankayo lattan tapno saankayo a mabannog unay. Ken wen gayam, imbagak ken ni Annalyn a nasaysayaat no agistorak dita paraangan tapno makatulongak kenkuana. Ngamin, dina met kayat nga agsapulak iti panggedak. Ala, dakayo ti makaammo nga agama. Wilmer, baket ken lakaykamin. Isu a dimo baybay-an ni Annalyn iti kanito a pumusaykami. Ta pulos ngamin a dimi binaybay-an ti apomi. Wen, Nanang, Tatang. Ikarik. Tatang, agyamanak, gapu ta nagsublikayo ditoy balay. Ket ita, naragsakak, gapu ta uray awanen daydi Nanang, addakayo pay laeng nga amak. Anakko. Ipatpategkayo, Tatang. Agyamanak met, anakko. Ta iti likudan ti basolko kadakayo iti daydi nanangmo, ket pinakawannak. Ket impategnak pay laeng nga amam. Wen, Tatang, gapu ta husto da Lola ken Lolo a nasken a pakawanenkayo tapno maayatan ti Apo a namarsua kaniak. Anakko. No idi ket kagurgurakayo unay. Saan itan, Tatang. Pagyamanak pay ketdi gapu ta nagsublikayo. Ket iparpariknayo ti pammategyo kas ama. Kasta ti napasamak iti biagmi, Mister Lonely. No idi ket kagurak la unay ti amak, saan itan. Gapu ta mariknak ken makitak ti nalaus a panagbabawina. Toy pagayammo, Annalyn. Pagyamananmi met daytoy a pakasaritaam, pagayam nga Annalyn. Husto la unay ti ibalbalakad kenka da lolo ken lolam idi bassitka pay laeng, a saan a nasayaat ti agimula iti sakit ti nakem. Ket mamakawanka tapno maragsakan ti Apo a namarsua kenka. Gapu ta no agari latta kenka ti gura, dakesto ti pagbanaganna. Ket amangan no daytanto ti pagbabawyamto met laeng iti udina. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam nga Annalyn a dina inlanad ti address-na. Tampok ditoy programatayo, Dear Mister Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Virgie Paclay. Ken iti met direksion, Joseph Glenn Binawe. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.